Nagangunyan. Marahay na banggi, pig-aksyonan kan PNP Anti-Cybercrime Unit ang sumbong nin prostitusyon sa syudad ni Naga. Nadakop sa operasyon ang sarong bugaw as sinailigtas ang tulong babaeng estudyante sa sarong apartel ka nakalihis na banggi. Ikinaugma kan alkalde ang nagpositibong operasyon. May report si Norly Pitik Saniel. Nagangunyan. Ikinaugma ni Alkalde Lene Robredo ang resulta kan pinakahuring operasyon kan PNP Anti-Cybercrime Unit bilang pagresponde sa sumbong nin prostitusyon sa Naga. Kan nakalihis na banggi, nadakop ang sarong bugaw, mantang naisalbar ang tulong babaeng estudyante sa sarong apartel. Patunay ini na rampante ang prostitusyon na enot nang ipinaabot kan alkalde sa kapulisan kan syudad. Sigun kay Robredo, bako sa nabugaw ang dapat dinadakop kundi magin ang mga parokyano kan ipinagbabawal na aktibidad. Maray ito, important first step dahil sa hiling ni Rampal na. Sa hiling ni Rampal na nangyayari ini ang pinakadapat na napupuniti si mga bugaw, si mga buko, saka si mga customer. Kita gusutang hilingon nagarubiktima din si mga babae na while may pagpuyog sila daraning ka pagtiusan na dapat tabangan. So kita magiging relentless sila. Sa pag-asumir ni Police Colonel Rizalde Caballero bilang bagong City Director kan Naga City Police Office, piglinaw ni Robredo na puon pa sanaan nasambit na operasyon. Pag-uulayan panindakan hepe, ang kampanya kontra sa illegal na droga asin ang mga insidente nin harabunan sa syudad. Hindi pa napapakulayan ni Colonel Caballero pero pati drugs, tapos harabunan, si harabunan, talagang kadakon kay Juan asikasuan, pati traffic. Para saan Nagangunyan, Pitik Saniel. Nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pagiriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.